Il était une fois un endroit où se tenaient deux mondes différents. S'y trouvaient deux enfants amoureux qui, pour se parler, s'aidaient d'un pavillon de papier. Chaque jour, je sortais de ma chambre d'hôpital quand papa était au travail. Afin de te voir, toi, qui donnais un sens à ma vie. Lire et relire tes lettres et chauffer mon cœur meurtri. Et je ne cessais de rougir. Voilà donc ce sentiment que les gens appellent amour. Mais pourquoi papa m'a-t-il dit avec sa voix-là que je ne devais jamais te revoir? Je ne comprends pas pourquoi est-ce comme ça. Ton existence était devenue ma raison de vivre. Notre rencontre me permet d'être en vie. Dans cette chambre que les rayons du soleil ne pouvaient atteindre, je pouvais voir mon futur rayonner. De perfusion augmente de jour en jour. Entendre devient difficile. Je ne peux plus marcher facilement comme avant. Si un jour je sors de cet endroit vivant, alors j'irai te voir encore une fois. Parce que tu ne dois surtout pas t'inquiéter pour moi. J'ai couru pour te dire au revoir tout en souriant. Avec mon dernier avion de papier, par amour je ne montrerai pas mes larmes. Je veux te Je t'attendrai le temps qu'il faudra. J'attendrai jusqu'au jour de ton retour. Je garderai et chérirai tes lettres tout ce temps. Et nous nous reverrons, n'est-ce pas? Maintenant je ne peux même plus bouger. Je suppose que mon heure était déjà venue au moment où je suis allée te voir.
n'aurais pas dû prétendre être forte là-haut. Aurait été mieux, mais c'est trop tard. Mais je veux encore te voir sourire encore une fois. On est gay, on est gay, on est gay. Une fleur sans rayon de soleil condamnée à mourir. Voilà ce que j'étais jusqu'à présent. Mais ces lettres que tu m'envoyais étaient les rayons de soleil qui me permettaient de ne pas fermer. Mes yeux désormais aveugles ne peuvent plus les lire. J'entendais son résonner froidement dans ma chambre. Si cela est ma dernière heure à vivre dans ce monde, s'il vous plaît, laissez-moi le rejoindre. Parce que tu étais constamment ici près de moi, nous pourrions encore vivre sans oublier de sourire. Les profondes ténèbres nous ont séparés l'un de l'autre avant de nous réunir à nouveau pour l'éternité. On se retrouve ici dehors.